ddawnsio a chymwyl a sbri. Canu a gadio, dreifio cyr o dwylo, dewch da fi i ddawnsio. Ie? Hip, hip, hwrê. Glywsoch i'r newyddion nawr, fod mudiad meithrin yn cael penblwydd mawr. Fydd Dewin a Dodi a Siani Sionc yn dathlu, dewch da ni'r parti. Ie? Hip, hip, hwrê. Dewch nawr blant i joio, y mudiad meithrin yn hanner cant. Dewch nawr blant i joio, y mudiad meithrin yn hanner cant. Ffrindiau, ffrindiau, dewch ynghyd i'r parti anferth ar y stryd. Bydd llawer o ddathlu dy mudiad gwrau Cymru, dewch nawr i weiddi. Hip, hip, hwrê! Helo, siamai a chroeso ffrindiau, Martyn ydw i, a dyma Dewin a Dodi, ac wrth gwrs, mae Siani Sionc yn dod i gweld ni eto heddiw, a Siani Sionc sy'n gyfalu am ddathliadau penblwydd mudiad meithrin. O, a dyma hi ar y gair. Haia, Siani Sionc! Haia, Martyn! Haia, ffrindiau! Oh. Wel, nes i fwynhau teithio nôl i 1971 ddoe. O, do, diolch i Dewin ar Balalŵn wrth gwrs. Ond hei, ble mae Dewin? Dwi ddim yn siŵr, ond weithiau mae Dewin yn hoffi chwarae cuddio. O, ie? A falle dyna beth yn gwneud heddiw. Falle bod Dewin eisiau ni chwarae gêm o oer poeth. O, mae Dewin yn ddireidus yn dywe. Ydi. Reit Martyn, be sydd angen i mi wneud? Wel, mae rhaid i ti chwilio am Dewin. Iawn. Ac os wyt ti'n mynd yn agosach ato fe, fyddai'n dweud poeth. Ond os wyt ti'n mynd yn bell i ffwrdd i'r cyfeiriad anghywir, fyddai'n dweud oer. O'r gore? Hei, ffrindiau, ydych chi'n gallu helpu fi? Ydych? Da iawn. Reit beth am i ni ddechrau draw fan hyn? Wel, ti'n oeri draw fyna, ond... Oer, oce, beth am... Fan hyn, Dewin. O, ti'n rhewi, rhewi. O, oce, beth am draw fan hyn, Dewin? Na, oer. Beth am fan hyn? O, ti mor oer, ti mewn rhewgell. O, ffrindiau, helpwch fi, ble? Beth am draw fan hyn? Dewin! O, ydw i'n agos, ffrindiau? Na, oer. O, Dewin! Dewin! O, ble wyt ti, Dewin? Dewin! Ydw i'n agos nawr, ffrindiau? Na. O, Dewin! Dewin! Draw fan hyn? Poethi. Poethi? Poethi di bron ar dan, Siani Sionc. Draw fan hyn? Dewin! O! Helo, Dewin! Da iawn ti, Siani O, Sionc. mae da iawn, Dewin. Nes i fwynhau chwarae'r gêm yna. Mae'n dda ni oer poeth, o'r y teg. Hei, beth yw'n mynd i deithio yn y Balalŵn unwaith eto, ie? O, ie! Bendant! Wel, ddoe, deithio ni nôl 50 mlynedd i 1971, felly beth yw'n mynd ni fe nôl 40 o flynyddoedd i'r 80au tro yma? Syniad da. Ond Martyn? Ie. Dwi ti ddim am wisgo dillad sili na nes ti'n y 70au, wyt ti? Dillad sili, ond ni'n ffasiynol iawn yn y 70au, don't Dodi? Ie, right. Ond, beth yw'r geiriau hyd? Dwi'n hoffi siarad Cymraeg. Iawn te, ar o 3. Barod? Barod, Dewin? 1, 2, 3. Dwi'n hoffi siarad Cymraeg. Dwi'n hoffi siarad Cymraeg. Mae siarad Cymraeg fel magic. Mae siarad Cymraeg fel hyd o hyd i mi. Wrth i mi fyw fy mywyd
magic. Mae siarad Cymraeg yn agor drws I fyd, llawn hyd I ni. Dwi'n hoffi siarad Cymraeg. Mae siarad Cymraeg fel magic. Mae siarad Cymraeg fel hyd o hyd I mi. Wrth I mi fyw fy mywyd. Martyn! Martyn, ble wyt ti, Martyn? O, a ble I ni? Heia, Siani Sionc! Rydyn ni yn y flwyddyn 1981. O, Martyn! O, nes ti wei bod ti ddim yn mynd I wisgo dillad sili? Dyw'r dillad yma ddim yn ddillad sili, fel hyn oedd pawb yn gwisgo yn yr 80au. A mae gen I rhywbeth bach I ti hefyd. O, beth yw'r rhain? Menig I fe, I rhoi ar y nwylo? Nage, I roi ar dy goesau mae reina. Ar fy nghoesau? Hei, Martyn, beth arall oedd yn wahanol ten 1981? Gwaith. Gwaith? Ym 1981 ges I fy swydd gyntaf yng Ngwersyll yr Urdd yn Llangranog. Dwi'n dwlu ar Langranog, Martyn. Hei, ble o ti'n gweithio? Ife ar y llethr sgio neu ar y motorbikes? Na, doedd dim llethr sgio na motorbikes I gael bryd hynny, ond mi oedd y ceffylau. Na, gweithio yn y siop o'n I. Yn y siop? O, faint oedd torth o fara yn costio te, Martyn? Wel, do'n i'n gwerthu bara yn siop Llangranog, tofalu special oedd y peth mwy o poblogaidd, sef diod arbennig. Ond mi oedd torth o fara yn costio tua 33 ceiniog. A beth am llaeth, te? Oedd paint o laeth yn costio tua 17 ceiniog. O, waw. A beth am yn yr ysgol feithrin? Beth oedd nhw'n neud yn 1981? Ym 1981, oedd y plant yn canu can newydd sbon. O'r nhw clap, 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 1, 2, 3 gan Arfon Wyn. O, hei, gallwn ni ganu clap, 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 1, 2, 3 gan Arfon Wyn, Martyn? Syniad bendigedig. Awn i'r pentre neu lawr i'r dre, canwn ni gyd hip hip hwre. Welsach chi erioed gystal lle, canwn ni gyd hip hip hwre. Clap, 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 1, 2, 3, dewch yn awr i'n hysgol feithrin ni. Clap, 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 1, 2, 3, yn hapus yn ein hysgol feithrin ni. Oedd I gael yn yr 80au, Martyn? Wel, erbyn 1986, oedd 465 ysgol feithrin a 217 o grwpiau mam a'i phlentyn. O, a ife dim ond canu a chwarae o'n nhw'n neud? Na, o'n nhw'n neud pob math o bethau. Enghraifft, wnaethon nhw drefnu marathon o gwmpas Llyn Tegid gyda William Roberts. A wnaethon nhw hyd yn oed cael cystadleuaeth colli pwysau. O, dim gormod o hufen I a jeli te. Na. Hei, wyt ti'n barod i'r redeg marathon? Wel, ffrindiau, mae'n nghoesau I wedi twymo. Ydych chi'n barod, ffrindiau? Ie, welwn ni chi tro nesa. Hwyl fawr am y tro. Hwyl fawr. 1, 2, 3, Martyn! Mae'n amser